Salbrumno hasteni kwrwngsaya kwrwngsa thaio sidi romjagwi tongo, phiyaba sidi kaithani Kolomsora amchai bai Komolnogorni Gatigor tabuk batailai tongo, sabo kwbang sidi kai rang kwbang ajiwi mano. O sidi tanani bagwi thanai bisio bo kaham yapri naharmani Sonamura thanani naimwthangrok, phiyaba Gatigorni baksa baksa thaio kotor sidi bagan khaijagwi tongmani naimwthangrok sawi manyakho. Haini baino a thairogo sidi kai bisi brumno khok rasai rasai rang ajiwi tonglaio. Sonamura thanani naimwthang bisi brum Gatigor sidi bagan tanwi manphano Gatigorni Mantus Miya tei Jakir Hussainni nokgarni tila sakao sidi kai bisi brum rang ajiwi tongo, phiyaba abo koktwmarok naimwthangrok mungsa saimanya. Haini bai Komolnogor BSF camp colony ni Pintu Biswas, Ripon Miya khobwi khoroksa khoroknwi miliwi bisi brum khok rasai rasai rang ajilai tongo. Borokni logi logi Bason Miya tei Tajul Islam ni bo haino kaijak sidi bagan kwbangma. Aswk simiya Gatigorni Gobil Miya ni bo haino kaijak sidi bagan rok. Aboni bagwino sinai nungnai rok sanmung narwkha. Hangkor naimwthang tangphani thani dakti dakti o sidi bagan rokno tanwi sogwi kephek kwrwi haste swnamwi borok rokno lama hamya thangmano kasunani bagwi. Tabuk naithai kwlaio naimwthangrok tamo yapri seno.